Разамынддӕттӕг компани ис, фӕлӕ сӕ пайда нӕй. Адӕмӕн сӕ кӕрты бацӕуӕнтӕ дӕр сӕхи ӕфснайын бахъӕуы. Уавӕр сӕ ногтӕй нӕу, Алагиры дӕр ис ахӕм хӕдзар. Разамынддӕттӕг компанийы кусджыты, хӕдзары цӕрджытӕ сӕ цӕстӕй иу хатт дӕр нӕма федтой. Хӕдзарады куыстытӕ иууылдӕр сӕхимӕ фӕкӕсынц. Уыимӕ лӕггӕдты фиддонтӕ дӕр ӕххӕстӕй ӕмӕ афойнадыл фидынц. Цӕмӕ сӕвзӕрд ахӕм уавӕр ӕмӕ чи у аххосджын? Райхалинаг фарстамӕ йе ргом аздӕхта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сӕ ног фатертӕм куы балыгъдысты, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд. Фӕлӕ сын бирӕ нӕ ахаста. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уайтагъд сӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдысты разамынддӕттӕг компани «Армстрой-ы кусджытӕ. Кӕцӕй фӕзындысты ӕмӕ сын чи радта разамынды бартӕ, уый нырмӕ дӕр ничима базыдта. Иумӕйаг ӕмбырды цӕрджыты нӕ бафӕндыд «Армстрой-ы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын. Сӕ зӕрды уыд цӕрӕнуӕтты ӕмбалад скӕнын. Фыццӕгӕм июны нӕм ӕрбацыдысты цыдӕр организацийӕ Армстрой, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, ӕмбырд скӕнӕм. Ӕмбырд ӕмбырд скодтам ӕмӕ нын загътой сӕ уавӕртӕ, ма, дам, афтӕ ххуыс кӕндзыстӕм рухсытӕ, ӕндӕртӕ, ӕмӕ, дам, алы мӕй дӕр уый тыххӕй хъуамӕ сымах фидат иу квадратты метрӕн авд сомы ӕмӕ 52 капеччы. Ӕмӕ иуыл иу дӕр не сразы, загътам, ахъуыды кӕндзыстӕм. Уый фӕстӕ цыдӕр гӕххӕттытӕ аразын райдыдтой, ӕмӕ сӕ кӕцӕй сӕ куыдтӕ сӕ скодтой, нӕ къухты вӕрдты дӕр дзы фӕзындысты уыцы гӕххӕттыты протоколты дӕр. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй разамынддӕттӕг компани йӕ хӕстӕ цӕсгомджынӕй не ххӕст кӕны. Исты ӕрцыд, зӕгъгӕ, се ххуыс бахъуыд, уӕд сӕм телефонӕй дӕр бадзурӕн нал вӕййы. Ссарын та сӕ уӕвгӕ дӕр зын у. Адӕм цӕмӕн хъуамӕ фидой, уый сын фылдӕр хатт бӕлвырдӕй бамбарын сӕ бон нӕу. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй разамынддӕттӕг компанийы сӕргълӕууӕг Томайты Геннадий йӕхи цӕрджытӕй рамбӕхс-бамбӕхс кӕны. В октябре месяце Октябры нӕ хӕтӕлтӕ атыдтой, бынӕй чи цӕры, уыдон доны бын фесты. Томайы фыртмӕ бадзырдтам ӕмӕ нӕм ӕрбарвыста сантехникы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тагъд ӕрбацыд. Ӕркӕстытӕ сӕм кодта ӕмӕ загъта, ссарут, кӕцӕй тӕдзы, уый ӕмӕ йӕ уым сараздзыстӕм. Ссардтам, фӕлӕ уый фӕстӕ сантехникмӕ бадзурын нӕ бон нал бацис. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, бацӕуӕнты цырӕгътӕ дӕр сӕхӕдӕг ивынц, сӕ хӕдзары алывӕрсты дӕр сӕхӕдӕг ӕфснайынц. Хӕдзары исты асаст, уӕддӕр сӕхи кӕнинаг. Уӕд ма разамынддӕттӕг компанийы техобслуживание кӕй хонынц, уый та цӕй фӕдыл хъуамӕ фидой? Цӕрджытӕм Армстройы квитанцӕтӕ ӕппынӕдзух ӕрбацӕуынц. Йӕ разамонӕджы бацагурынвӕнд скодтам мах дӕр. Компанийы сӕргълӕууӕджы ссарын ӕцӕгӕйдӕр ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ нӕ къухы бафтыд. Томайты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иумӕйаг ӕмбырды цӕрджытӕ бадзырды домӕнтимӕ сразы сты. Алцыдӕр уыд закъонмӕ гӕсгӕ. Зӕрдӕ бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы та цӕрджытимӕ кӕй сӕмбӕлдзӕн ӕмӕ та ногӕй бадзырды домӕнтыл бӕстон кӕй ӕрдзурдзысты, уымӕй. Фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн. Управляющая компания «Армстрой» Нӕ компани бадзырд бафыста, цӕмӕй Алагиры цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уый махмӕ радтой. Уыцы гӕххӕттытыл мӕ къух куы сӕвӕрдтон, уӕд уый размӕ хӕдзары цӕрджыты ӕрӕмбырд кодтам се ппӕты дӕр ӕмӕ сын хъуыддаг бамбарын кодтам. Сразы сты, цӕмӕй Армстрой бартӕ райса. Фӕнд кӕнын ныр ногӕй сӕм фӕдзурын. Цы фыстой газетты, уый рӕдыд у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Гӕххӕттытӕм куы ркӕсат, уӕд алцыдӕр у раст. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарӕг управленийы нын куыд загътой, афтӕмӕй Армстрой фидаргонд ӕрцыд, кусыны бар ын радтой. Фӕлӕ ацы ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар нырма номхыгъды нӕй. Уыимӕ закъонмӕ гӕсгӕ разамынддӕттӕг компанийӕн цӕрджытимӕ бадзырд бафыссыны бар нӕй, цалынмӕ сын цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарӕг управленийы бар нӕ радта, уӕдмӕ. Цӕрджытӕ ма хъуамӕ зоной закъоны иннӕ домӕн дӕр, компанийы лӕггӕдтӕй разы куы нӕ уой, уӕд сӕ бон у компани аивын, кӕнӕ хи цӕрджыты ӕмбалад байгом кӕнын. Уый тыххӕй цӕрджытӕ хъуамӕ сӕ иумӕйаг ӕмбырды курдиат ныффыссой ӕмӕ йӕ иууылдӕр хъуамӕ бафыссой. Хъуамӕ йӕ сӕмбӕлын кӕной бынӕттон администрацимӕ, уыдон та цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарӕг хайадмӕ. Уыдон бынатмӕ ӕрӕрвитдзысты хъӕугӕ специалистты, лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Дӕргъвӕтин процедурӕ, фӕлӕ бирӕ масты бӕсты компани аивын хуыздӕр у. Цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарӕг управленийы специалисттӕ зӕгъынц, цӕрджытӕн баххуыс кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон равзарын у, цас ӕмӕ кӕмӕн хъуамӕ фидой фиддонтӕ, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.